Ibihe byiza kuri mwese bakunzi ba Kabara TV One, turabasuje tunabifuriza gukomeza kugubwa neza, abari mu gitondo tubahaye mwaramutse, namwe bari nijoro dukomeje kubirizaho. Turi kuwa kane tariki 29 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026, mugiye kubana na Nkomezi James nk'ibisanzwe. Amakuru yacu reka tuyahere mu mujyi w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru Igoma, aho AFC M23 ivuga ko yiteguye gusubira mu mujyi wa Uvira mu gihe yagabwaho ibitero ejo kuwa gatatu tariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026. Umutwe wa Alliance Fleuve Congo AFC M23 watangaje ko witeguye kongera gufata umujyi wa Uvira mu gihe ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo zaramuka zikomeje kugaba ibitero. Ibi byatangajwe n'umuvugizi wungirije wa AFC M23 Dr Oscar Barinda. Mu kiganiro yahaye itangazamakuru, Dr Barinda yibukije ko ku itariki 9 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi 2025 AFC M23 yafashe umujyi wa Uvira wa kabiri mu bunini mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ariko iza kuvamo nyuma y'iminsi mike ku busabe bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hagamijwe gushigikira inzira y'amahoro. Yongeye ko ku itariki 17 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026 aribwo ingabo za nyuma za AFC M23 zavuye mu mujyi wa Uvira, bituma ingabo za leta arizo FARDC zari zarahunze zisubira muri uwo mujyi zifatanyije n'abarwanyi b'imitwe ya Wazalendo ndetse n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi. Uyu muyobozi yasobanuye ko AFC M23 itari ifite umugambi wo gufata umujyi wa Uvira, ahubwo byabaye ngombwa bitewe n'ibitero byagabwe ku birindiro byawo itariki 2 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi 2025. Byatangiriye mu gace ka Kamanyola ndetse bikomeza na za Luvunge na Katogota nk'uko yabitangaje. Ibyo bitero byari bigamije kuburizamo amasezerano y'amahoro yari yashizweho umukono na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda na Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa leta ya Congo mu mujyi wa Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu minsi ishize rero, Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ibinyujije kuri guverineri wa Kivu y'Amajyepfo Jean Jacques Purusi yatangaje ko nyuma yo kongera gusubirana Uvira, Leta ya Congo ifite umugambi wo kugaba ibitero simusiga bigamije kwambura AFC M23 ibice byose igenzura, by'umwihariko imijyi ya Bukavu, Goma na Bunagana. Aya makuru ahuzwa n'andi avuga ko muri Uvira hakomeje koherezwa ingabo nyinshi zirimo abacanshuro b'abazungu ndetse n'ibikoresho bya gisirikare biremereye. Dr Barinda yagaragaje ko mu gihe izo ngabo za leta zagerageza kongera kugaba ibitero kuri AFC M23, ingaruka zabyo zizaba bagomba kuzirengera. Yagize ati nibaramuka baduteye bizatuma ibyo byose biba, nibongera kudutera nabwo niko bizamera, tuzasubirayo Uvira, ahubwo nibadutere vuba. Yasoje ashimangira ko nubwo ivugo ya gisirikare ikomeje, AFC M23 igishigikiye kandi igishize imbere inzira y'ibiganiro mu gukemura amakimbirane ifitanye na leta ya Kinshasa, igaragaza ko intego yayo ari ugushakira abaturage amahoro arambye mu bihe byiza ndetse n'ibibi. Iyi nkuru rero tukaba tuyikesha ikinyamakuru Minembwe Capital News cyanditse iyi nkuru. Reka dukomereza amakuru yacu muri teritwari ya Uvira. Umutekano ukomeje kuba mubi cyane muri teritwari ya Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, aho kuri uyu wa gatatu w'ejo hashize tariki 28 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026 habaye imirwano ikomeye mu bice bitandukanye by'iyo teritwari. Amakuru aturukaho byabereye avuga ko abarwanyi ba AFC M23 bagabye ibitero icarimwe mu duce dutatu tw'ingenzi twa teritwari ya Uvira. Itsinda rya mbere ryavuye mu gace ka Mugaja riramanuka rigaba ibitero bikaze ku birindiro by'imitwe ya Wazalendo mu duce twa Kahamba na Kashatu muri Mwaye Plateau. Kahamba iherereye mu misozi ireba hejuru ya groupement ya Runingu, ahantu hafite akamaro
mu yandi magambo kari strategique mu bya gisirikare kubera ko hegereye imihanda n'uduce dutuwe. Ku rundi ruhande izi ngabo za AFC M23 zaturutse mu mujyi wa Sange zagabye ibitero mu duce twa Biriba na Runingo, umuhanda mukuru wa leta nimero 5 uhuza Sange n'umujyi wa Kiriba. Biriba na Runingo rero biherereye hagati ya Sange na Kiriba, ahantu hakomeje kuba indiri y'imirwano ikomeye muri iyi minsi. Muri ako gace ka Runingo, ikamyo y'ingabo z'u Burundi yari itwaye ibikoresho bya gisirikare yatwitswe n'abarwanyi ba AFC M23 ubwo yageragezaga kugenda yegera muri ako gace. Ibi byabaye ahagana saa 12:40 z'umugoroba. Amakuru aturuka mu baturage avuga ko hari izindi modoka z'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo arizo FARDC zari zerekeje iyo kamyo, ariko aho zerekeje n'icazibayeho ntabwo kiramenyekana. Imirwano iracakomeje ku mirongo myinshi y'urugamba, mu gihe abaturage b'abasivile bo bakomeje kubaho mu bwoba bwinshi batinya ko imirwano yakwira mu bice byinshi bituwe bigashyira ubuzima bwabo mu kaga. Reka dusoreze amakuru yacu mu gace ka Point Zero. Amakuru rero aturuka ku mirongo y'imbere y'urugamba mu gace ka Point Zero avuga ko igisirikare ca MLDP twirwaneho cyahanuye drone yo mu bwoko bwa CH4 ku munsi w'ejo kuwa gatatu tariki 28 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2026. Amakuru avuga ko iyo drone ari ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Kuko ayo makuru akomeza bivuga, iyi drone yari iri mu butumwa bw'iperereza n'igenzura ry'ikirere mbere y'uko igaba ibitero ku ngabo z'abirwanaho arizo MLDP twirwaneho, ariko ntibayorohera bahita bayihanura. Icyakora ibi bibaye mu gihe umutekano nawo ukomeje kuba muke mu bice biherereye muri ako gace ka Point Zero, aho impande zombi zikomeje ibikorwa bya gisirikare mu rwego rwo kugenzura utu duce dufite akamaro mu bya gisirikare cyangwa se turi strategique mu by'intambara. Imitwe ya Wazalendo ndetse n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi hamwe na FARDC bakomeza bagaba ibitero kuri MLDP twirwane kugira ngo barebe ko bakongera kwigarurira Point Zero, ariko bikaba bigikomeje kubananira. Mugire ibihe byiza n'umunsi mwiza. Njye nitwa Nkomezi James nk'ibisanzwe, twe turakagaruka. Iyi ni Kabara TV1.